Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Дмитри Вольвачи Кристина Озгани Аԥсны аҳәынҭқарратә кадастртә палата иаҭааит. Аԥснытәи аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи рзы Аҟәа имҩаԥысуеит анаукатә конференциа. Аҟәа Ӡиӡариа имҩаҿы инхо ауааԥсыра рыҩнқәа рахь уназго амҩаду абетон ақәырҭәаразы аусурақәа ирҿуп. Аԥсны аԥыза-министр Кристина Озгани Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи Аԥсны аҳәынҭқарратә кадастртә палата иаҭааит. Апалата аиҳабы Ҭемыр Сангәлиа автоматизациа зызу еиҭамҵуа амазара акадастр аинформациатә система аусушьа дирбеит. Уажәы ари асистема аусура иазыхиоуп еиҭамҵуа амазара акадастр азы азакәан анрыдыркылалак ашьҭахь. Акадастр аԥҵаразы аинвестициатә программа ахарџьала аусура иалагеит 2010 шықәсазы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны аҵарауаа аҿарацәа аҩбатәи рфорум аатит Аҟәа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны агуманитартә, асоциалтә, ауаажәларратә, афизика-математикатә, амедицина-биологиатә ҭҵаарадыррақәа рганахьала русумҭақәа ацәырыргеит аҵарауаа аҿарацәеи аспирантцәеи. Афорум мҩаԥысуеит ҩышықәса рахь знык. Агәыӷра аарԥшын, 2026 шықәса инаркны афорум жәларбжьаратәи аҟазшьа аиуп ҳәа. 2022 шықәсазы имҩаԥгаз раԥхьатәи аҵарауаа аҿарацәа рфорум аматериалқәа реизга ҭыҵит, уи аӡыргара мҩаԥган. Афорум аартра ихала ирхәит Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыԥҳа. Аҵарауаа аҿарацәа рыҭҵаарадырратә форум даҟьа ҿыцуп Аԥсны аҭҵаарадырра аҭоурых аҿы. Аҭҵаарахьы зшьаҿа ихызгаз аҿар рымҩақәҵаразы ихацырку Аԥснытәи афорум, хымԥада, агәацԥыҳәара рнаҭоит. Аҳәынҭқарреи Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи ирдыруеит аҵарауаа аҿарацәа рыдгылара ҵакыс иамоу. Убри азоуп аамҭак иалагӡаны Аԥсны Ахада иҿи академиаҿи аҵарауаа аҿарацәа реидгылақәа заԥҵахаз. Арҭ ахҭысқәа рыҭҵаараҿы ирбарҭахап, ибзианы ирнырып ҳәа агәыӷра ааирԥшит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. 2026 шықәса нахыс ҳфорум жәларбжьаратәи астатус аҳҭарц ҳгәы иҭоуп. Урыстәыла, Белоруссиа уҳәа рҟынтәи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, аҳәаанырцәтәи аҵарауаа ааҳԥхьалоит. Убри азы сынтәатәи аҵарауаа аҿарацәа аҩбатәи Аԥснытәи рфорум иалахәу зегьы шәажәахәқәа рыла Аԥсны ахаҵыхәа, иара убас аамҭазгьы идшәырҳароуп ҳҳәынҭқарраҿы абаҩхатәра злоу аҵарауаа аҿарацәа ишрызҳауа. Ҳтәыла зых иақәиҭу ҳәынҭқарраны наунагӡа иҿиарц азы шьаҭас иҟалаша адырра ҿыцқәа раԥҵара шәара ишшәылшо. Аҵарауаа аҿарацәа аҩбатәи рфорум еиднакылоит академиатә институтқәа быжьбеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Актәи афорум мҩаԥган 2022 шықәсазы, академиа аиубилеи инадҳәаланы. Анаҩс излаӡбаз ала, афорумқәа мҩаԥгалахоит системала ҩышықәса рахьтә знык. Ажәахәқәа ирылху астатиақәа реизгақәагьы ҭыжьлахоит. Аԥсынтәыла ԥхьаҟа изгаша аԥсуа хьыбҿар ҳара ҳзыҳәан иразҟуп, инасыԥуп шәара шәеиԥш иҟоу, абаҩхатәра ҷыда змоу ахьҿар ахьҳамоу. Иахьа шәара ишәқәашьхеит аҩбатәи аԥсуа ҭҵаарадырратә форум алахәхара. Ари иагьразҟуп, иагьҭакԥхықәроуп, егьа мал ҳарҳаргьы, егьа хыбра ҳарҳаргьы, ҳаргыларгьы, ҳара идырны иҳамоу адырра еиҳау амал ҟалараны иҟаӡам. Абри амҩаҿы ҳара ҳзықәгәыӷуа шәара шәоуп, саашәыкәыхшоуп. Еизаз рҿаԥхьа иӡырган ҵыԥхцәа имҩаԥгаз аҵарауаа аҿарацәа актәи рыҭҵаарадырратә форум аматериалқәа еидызкыло аизга. Аиубилеитә ҭыжьымҭа иагәылалеит аҵарауаа аҿарацәа русумҭақәа. Урҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирызкуп: агуманитартә, афизика-математикатә, атехникатә, амедика-биологиатә, ақыҭанхамҩатә, иара убас адгьыл иазку аҭҵаарадыррақәа. Аконференциа хықәкы хадас иаман, иамоуп иахьагьы аҿар рыбжьара аҭҵаарадырратә ус арцыхцыхра, урҭ аҭҵаарадырратә ԥшаарақәа рызхьарԥшра, ралархәра. Гәахәас иҟаҳҵоит Усҟан имҩаԥгаз афорум ахыркәшамҭаз, ҩышықәса рахьтә знык имҩаԥгазар бзиан ҳәа иҟаҵаз ажәалагала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ахьадгылаз, сынтәа ҩаԥхьа амҩаԥгара ахьалдыршаз. Анаҩс ажәа рыҭан аҵарауаа ҿарацәа, аԥсуаа ражәаҳәаҿы абызшәатә кодқәа реиҭныԥсахлара аҷыдарақәак ирызкын Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҵбацәа Асҭанда Аҳәбеи Любовь Цәеибеи иаздырхиаз ражәахә. Аҭыԥҳацәа имҩаԥыргаз аҭҵаара уазнархәыцуеит, уи ҳаамҭазы ҳхатәы бызшәа ахархәашьа аазырԥшуаз аҿырԥштәқәа рыла ибеиан. Акодқәа реиҭныԥсахлара ацклаԥшра иаанарԥшит ажәаҳәаҿы ахархәара шрымоу ахьыӡҟеи аҟазшьарбеи рыла ишьақәгылоу аурыс бызшәа аҟынтәи иаагоу ажәеидҳәалақәа. Ишдыру еиԥш, аԥсуа бызшәа аграмматикаҿы иҟаӡам ародтә категориа. Убри аҟнытә ахьӡтә падеж, именительный падеж ҳәа ҳзышьҭоу аҿы ишыҟоу еиԥш ражәаҳәа иаларҵоит. Аҿырԥштәқәа. Сара технически образование сымоуп. Уи астиральный машьынкақәа абаҟаз, уажәы стиральный машьынка шыҟоугьы исзычҳаӡом. Гуманитарный помощь рырҭон, ацхыраара ҟарҵон. Ара ботанически ааигәара избеит. Серебристый ацкы сымоуп. Ари пустой абӷьыц сызгом. Амш иалагӡаны ҳнықалақь аҟны еихшаны имҩаԥысуан асекциатә еилатәарақәа. Аԥсны атуризм аҿиара апроцессқәа 2019-2023 шықәсқәа рзы, абас ахьӡын аекономикатә наукақәа ркандидат Давид Арӡынба иажәахә. Иара актәи аҿар рфорумгьы далахәын. Ари даараӡа аинтерес зцу темоуп. Уи аҭҵааразы имаҷымкәан Аԥсны астатистикатә информациа иоуп, иҳәазар, Аԥсны астатистика, аҳәынҭқарратә статистика комитет, Аԥсны ҳаӡлахратә аминистрра уҳәа убас егьырҭгьы, убри аинформациа зегьы ааидкыланы ҳара излаҳалшоз ала ирҵауланы иҭаҳҵааит абри атема. Нас атема алҵшәақәа уаҵәы ажәахә аан иӡырҳгоит. Ҩышықәса раԥхьа сара салахәын абри аҩыза аконференциа. Уи сара иахьынӡаздыруа раԥхьаӡа акәны иҟан, Аԥсны аҵарадырра академиа аиубилеи иазкын, убрагьы салахәын, сгәы иахәоит сынтәагьы абас алшара ахьсымоу аҽазны алахәра абри аҩыза аконференциа. Аҵарауаа ҿарацәа ражәахәқәа еиԥшымызт. Убас афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт алитература аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ Инал Гыцба иқәгылара азкын Иуа Коӷониа ипоема «Мшәагә Кьаҿи Папба Рашьыҭи» атекстологиатә зҵаатәқәа. Арҿиамҭа 1925, 34, 1955 шықәсқәа рзтәи аҭыжьымҭақәа рҿы 1924 шықәса, кәыркәа 4 рзы Кәтол ҳәа аҵаҩуп. 1974 шықәсазы иҭыҵыз апоет иҩымҭақәа реизгаҿы ашықәс 1924 заҵәык ауп иарбахаз. Уи мацароуп иаабо 2015 шықәсазтәи ишәҟәаҿгьы. Убри аҟнытә, анаҩстәи аҭыжьрақәа раан, хымԥада, ихаҭәаау аргәага адгылатәуп. Аамҭак азы аҵарауаа қәыԥшцәа рабацәа аибашьра адәаҿы ҳаԥсадгьыл шәақьымцала еиқәдырхеит. Уажәшьҭа ҳҳәынҭқарра хыла-хшыҩла, дыррала иныҟәызгаша аҿарацәа роуп, дара роуп ԥхьаҟатәи аԥеиԥшгьы знапы иану. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихыркәшоуп аԥсуа бызшәа амчыбжь. Аҟәа ақалақь иатәу аҵарадырра анапхгара афилиал номер 17 ацхыраагӡатә ашкол аҟны жьҭаара 21 инаркны 25-нӡа аԥсуа бызшәа амчыбжь аныҳәа азгәарҭеит. Хәымш рыҩныҵҟа ацхыраагӡатә школ аҵаҩцәа рыбжьара ахатәы бызшәа иадҳәалоу аицлабрақәеи адҵақәеи аздырхиеит, еиуеиԥшым аҭоурыхтә ҭыԥқәа рахь ныҟәара иргеит. Аныҳәа ахыркәшара иазкыз аусмҩаԥгатә аҟны ашкол аҵаҩцәа исахьаркны ажәеинраалақәа ирыԥхьон, инарыгӡон ашәақәа, аԥсуа кәашара. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа идырбан аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа изкыз авидеонҵамҭақәа. Аҟәа ақалақь Ӡиӡариа ихьӡ зху ауааԥсыра рыҩнқәа рахь уназго амҩаду аҿы абетон ақәырҭәаразы аусурақәа ирҿуп. Уи азы аҳҭнықалақь ахадара абиуџьет аҟынтә 5 миллионк мааҭ инареиҳаны аԥара азоужьын. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амш цәгьақәа раан Ӡиӡариа имҩаду 22, 24 рҿы инхо ауааԥсыра ауадаҩра рызцәырҵуан. Аҩара ацарҭа амамызт, аҩнеихагылақәа рыҵаҟа ӡыла иҭәуан. Арҭ аҩнқәа рҿы инхо ауааԥсыра ақалақь ахадарахь иадҵаалеит, рус аӡбаразы ахаҵгыларагьы рыҭан. Иахьа араҟа аусура еилашуеит, амҩа ахәҭак аҿы абетон ықәырҵахьеит, ҳаамҭазтәи атехнологиақәа инарықәыршәаны аӡыршьҭрақәа ҟарҵеит. Аҟәа ақалақь ақалақь ргылара апроект аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа иҳәоит, аусураҿы ауадаҩрақәа аҭыԥқәа шыҟам, зегь рыла ишеиқәшәо. Ӡиӡариа имҩаду 44, 42 аҩнқәа рҿы иҟаҵан асметная документациа захьӡу ашҭақәа рҿы. Иазоужьын 5 миллионки бжаки инареиҳаны ԥара. Абетон ақәырҭәаразы иахьала ҳаамҭа иақәыршәо атехнологиақәа рыла аусура иаҿуп. Рымч зықәшәо ала иҟаҵан, аха уи аԥхасҭагь иоуит, уигь хара изымцеит, ус иаҳҳәап. Уи азыҳәаноуп уажә уи зегь иаамыхны ҿыц бетон аҭарҭәара иҟоуп иахьҭарҭәаз, аҭарҭәарахьы ахы ахьахогь. Ас еиԥш иҟоу мҩадуқәа ақалақь аҩныҵҟа рхыԥхьаӡара маҷым. Аҳәынҭқарра амч ахьынӡақәхо, урҭ азҵаарақәа рыԥыхра ҳаҿуп, иҳәоит Ԥиԥиа. Убри аҩыза аҭагылазаашьа Аҟәа ақалақь ирацәоуп иахьыҟоу, аҩнқәа аԥырхага ахьнаҭо, аӡы дуқәагьы ахьхало, ҳамч, администрациа амч ахьынӡалшо, уанӡагь инеиуеит, уанӡагь ацхыраара ҟанаҵоит. Ауааԥсыра ракәзар, ргәырӷьара ҳәаак амам уажәшьҭа, иаҳдыруеит, қәыршҩык аургьы аӡы шҳаҵамло ҳәа азгәарҭон дара. Ара атәыла бгон, аӡы рацәаны ишьҭан, узцаӡомызт, узааӡомызт. Ара болото аҟан, машьынақәа зааӡомызт, ҳаргьы ҳазныҟәаӡомызт. Иҭабуп идуӡӡаны иаҳҳәарц ҳҭахуп иаҳзаарҵаз. Арҭ амҩадуқәа рҿы аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп мызкы иалагӡан. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Курсктәи аобласт азы Аԥснынтәи агуманитартә цхыраара ҟаҵоуп, уи аҭыԥаҿ инагоуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи арегион анапхгара ахаҭарнакцәеи агуманитартә усхк аҿы аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит, иара убас иазааҭгылеит Курсктәи аобласт ахәыҷқәа Аԥсны рыԥсы адыршьареи ргәабзиара ашьақәыргылареи аиҿкаара. Арегион анапхгара раԥшьгарала Лев Кәыҵниа ианашьоуп агәаларшәагатә медал. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Жьҭаара 27 рзы Аҟәа амарафон мҩаԥгахоит. Убри инамаданы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа атранспорт аныҟәара ԥкхоит. Уи аҽны мҩақәак зынӡа иаркхоит, иҟоуп амҩақәа ганкы ахьаркхо, убри аан егьи аган ала аныҟәара еиҿкаахоит. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Аԥкрақәа алагалазаауеит ашьыжь асааҭ 7 инаркны 16 сааҭ рҟынӡа. Амҩа зынӡа иаркхоит Аиааира апроспекти Имам Шамили имҩадуи реихысырҭа инаркны Лакоба имҩа аҟынӡа иҟоу ахәҭақәа зегьы. Хәҭа-хәҭала иаркхоит Адлеиба, Лакоба, Ақырҭаа рымҩақәа. Уи аҽны атроллеибусқәа рныҟәара аанкылахоит. Иҭыҵит агазеҭ «Аԥсны» изаамҭанытәу аномер. Егьырҭ аномерқәа реиԥш аԥхьаҩ идыргалоит Аԥсны аҩныҵҟеи анҭыҵи ахҭысқәа рыхҳәаа, аполитикеи, аекономикеи, акультуреи, аԥсуа ҵасқәеи уҳәа реиԥш иҟоу астатиақәа рыла ибеиоуп. Иалаҳкаар ҳалшоит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвачи еицымҩаԥыргаз Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа ирызку аилацәажәара. Даара аинтерес аҵоуп раԥхьатәи аԥсуа дирижиор, амузыкант, асимфониатә оркестр асахьаркыратә анапхгаҩы Лев Григори-иԥа Џьергениа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи иазку астатиа. Агазеҭ хааҭәаауп еиуеиԥшым астатиақәа рыла. Амшын нырцә инхо ҳџьынџьуаа рахьтә имаҷҩым збаҩхатәреи зҟазареи рыла зыхьӡ хара инаҩхьоу ауаа. Убарҭ дыруаӡәкуп Метин Ашәба. «Ашәышықәсақәа рҵеи» захьӡу аҟәшаҿы иануп жьҭаара 15 рзы Цхинвал ақалақь агәаны ауаԥс милаҭтә рккаҩы Коста Хетагуров ибаҟаҿы ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала ихацыркыз «Ашәышықәсақәа рҵеи» ииубилеи азгәаҭара иазкыз агәаларшәагатә усмҩаԥгатә. Агазеҭ аҿы шәаԥхьар шәылшоит егьырҭ аматериалқәагьы. Иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит сколлега Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа. Ҳаҭырқәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит аҩадантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% ыҟоуп, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәуеит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 18 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа, Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 18 градус ыҟоуп, уахынла 11 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом, аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Афон Ҿыц ҽынла 19 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Очамчыра ҽынла 18 градус, уахынла 11 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа 18 градус ыҟоуп ҽынла, уахынла 13 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом, аԥшаласра атәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус ыҟоуп. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 18 градус ыҟоуп, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 17 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 12 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 18 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 24 сантиметр. Уаҵәы ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.